Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA jomator arekkán hókkaniyot. Yián onora beggúne héyal gorí faro. Yián ki hoi faro? Accá, ARSAre zoto dóilla bála bura, bura hotá, añár nani bebohár goillé kúb ekka hom zaibo na. Kintu touba istigfar gorónor fúañre fúañre somosto báiyaindé izzote hétaram gorér. Ki buzíla? Tóile ARSA jomat nissondehe, nissondehe hókkaniyotor uore buzíla. Hotá no buzó? ARSA jomat hókkaniyotor uore buzíla goi ze ítara honikalla bukzo no raké. Sahabaye keram rodiyallahu anhum zará accíl, ridwanullahi alaihim ajmain, to Rosul sallallahu alaihi wasallamor tabe accíl. Er bútore hono, ki nam zani, sahabaye keramor biruddé zuddó goijjé. Emonki sahabaye keramore zuddór moidanor moiddé háikki. Hotá no buzó? Kotol goijjé. Kintu touba gorí kolma fori de musolman ónor fúañre fúañre Allar Rosul Allaye ki hoiyé? Un tuáñrar bái. Allar Rosul hoódde, na, un tuáñrar bái, haron un touba gorí félaiye obuz obostát. Ta añára obuz obostát, añárar hodún báiyain zun, mokbul báiyain, ARSAr mumin muttaki ól, oli ólor jomator báiyain, ínoré añára bála bura hoiyí. Kintu alhamdulillah, añárar mokbul báiyain zun asé, ekkán mokbul ham loiyóre, ítarare honikka bála bura hoiyé de óile, tuñí zodi ahéri touba goijjó de, tuáñre maf gorí dibo. Sóbab, yián hókkaniyot asé de yián sobsaite boro sobut yián. Sobsaite boro sobut yián. Acá gorí buzí faijjó. Etolla zará eilla gumra báiyain asó, zará bibinno háraf manúcor bod sohbotot fori táikko, bibinno gurufor moiddé gali gulus, ar itar hotá itare, itar kilip itare, itar kilip itare, tarfore maincóre tula tala diyóre kissú diti baade tarfore diye bonot tali mare. Eilla hodún beci bodbokto zibzontu zanuar háraf manúc asé. Zun ehóno touba nosib no ó, e manúcor sohbotot zodi Ekram tarár moto manúc tar dóile tulibo, gail bazor de gali gulus goróinna bonibo de. Kintu tuáñre bála amolor foti dawot no dibo itara. Nek amal goittó no hoibo, folanar gail de, folanar tuñí duc asó, docanor ten asó, tuáñr bútore bútore fam di di, tuáñr otode rasta yián dóre, tuáñre bazarot duñrat dibo ni. Ahér tuáñr touba nosib no óibo, kiyólla tuñí hode háraf hotá hoi félaiyo de, añára háraf hotá hoileó touba nosib óiye. Kiyá? Allar hóuf, Allar hóciyot, Allar dhor. Acá gorí buzí faijjó. Etolla ahéri touba goríbar cesta goró, bodkar manúcor sohbotottún, háraf manúcor guruf bator sohbotottún nizoré bori rakó. ARSA hókkaniyotor asíl, ARSA bilkul hókkaniyotor asíl. Cesta yó gorér ítara hókkaniyotor tákibolla. Tobe mokbul manúc zará, bála manúc zará, amol wala manúc zará, elóm wala manúc zará, ítara zuriyóre eçe aró hédmotor anjam di faron. Yián óibo de zehe kismot. Allah subhanahu wa taala tamam hozorot ókkolore asmani bala, zomini balattú hefazot gorouk. Yián to Boyanul Quran wal Hadisor moiddé ekkán kilip, ziyán 11 minit 27 sekend. Añár aziz muhtarom bái Abu Marwan Salama ekkán kilip pec goijjé, ayate korima telawot goijjé de Sura Hojor 39 nombor ayat. Ayat íba telawot goríyore, bicéc goríyore ARSA tonzim nahók buli hoi kissú hotábattá íba hoi aiccé. Toh, añí muhtarom báiyor kilipor moiddé kissú hotá hoibolla sair. Íba ze ayattá telawot goijjé, Bismillahir Rahmanir Rahim. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Toh ei ayattá telawot goijjé de íba, telawot gorí baade elzam lagaiyé de ARSAr uore. Allah hoiyé de zulum zarar uore óiye, bilkul tarare zalem ólor biruddé zuddó goríbolla waid. Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrotor foila hijri ya ditiyo hijrir moiddé ayat íba nazil óiye. Tóile ehón Mokkawala zebábe zulum askar goijjé, hódor bar sahabaye keram óite Rosul sallallahu alaihi wasallam óite biyagunor céc foijjonto Mokkattún baire zagói foijjé. Tóile Allah pake ki hoiyé? Tuáñrare zará zulum goijjé, tuáñra tarálloi zuddó goró, ayat íba nazil óiye. Ehón añár bái Abu Marwan Salame ei ayattá foriyóre duc der de hare, zará endilla mozlum zulumor cikar, zalem loi zuddó goríbolla tíaiyé, tarár biruddé kilif lamar. Ehón yiántu añí añár aziz muhtarom bái Abu Marwan Salamore hétab gorír. Ze woton Arkanor moiddé ze zug zug dóri jenosaid óiye, zulum óiye, ze zulum toccoddudor harone, ze jenosaidor harone, ze céc foijjonto Ruáingattún fiddá balot thíkiyóre tarattún ekkán hamor anjam diya foijjé. 2012-r moiddé onora deikkó, dawot dibolla zará bairiyé taráre foijjonto jenosaidottún Buddhist gormene taráre foijjonto bad no raké. Dawotor amol neille dilla maincóre. Closed door, doroza bon gorí jenosaid, ek elakattú ek elakat zai no fare. Tóile ei cómoi íbar moiddé bibinno bábe Ruáinga cesta goijjé, kintu honó doronor mukabela goríbolla toufik no óiye. Zodiyo Ruáinga millotor bútore kucida toror uggwá organization asíl, zibár nam Amanatun Najah, zibár nam Amanatun Najah. Ei Amanatun Najah íba somosto ulama ól zará Arkanor boro boro ulama ól, muhaddisin ól, mufti ól, tará doloboddó ói uggwá organization goijjíl de batini bábe, honikiyé hoi no fare fán, Buddhist gormenor forma jasus tabbole lagai di no fare fán gorí dilla. Kucida toror uggwá organization tará íbar uore mehénot gorí giyé kuwot cókti goríbolla. Tará goijjé. Bilahér 2012-r maramari haçahaçir fore Cék Amir Muhtaram Ataullah Jununi soho kissú sáñti ólore Arkanor zominot laimmi. Ulama óle taráre sarimikká follow goijjé, héyal goijjé, céc foijjonto tará hámaká ham goróinna. Céc foijjonto Arkanor ulama ól beggún doloboddó ói alem ólor kiyadotor uore eilla uggwá organizationor maiddóm diyóre ham óiye. Ehón ei onora zano ze añí ARSA tonzimor becá-becí mukálefot goijjílam ek cómoi. Ehón añí ARSA tonzimor kiyó no, na mutoijjom, na añí ARSA tonzimor honó uggwá manúic. Only ekkán hók zatir muntu, duniyar muntu tulí dóronnan bicí dorhari buzíyore hotá iín hoóidde no, otóba hotá iín hoón dorhar nái. Ar onorar moto házaro manúic social midiyat no mater, tarár din zar. Tóile ehón añíyo zehetu becá-becí mukálefot goijjí, bibinno saidottú telifon wagaira aiccé ze engori ki mukálefot gorór, ARSA tonzim íba hókkaniyotor uore. Kibábe? Ulama ólor faisala moto. Hon ulama ól? Zará Arkanor zominor ulama ól. Toi endilla bibinno madarase diniyar moidde zugazug gorí baade tará beggúnottún ekkán zinis zanilam ze Arkanor zominot engori zulum tocaddud ór, ere endilla endilla kissú manúic uçiyóre en ekkán ham gorér, zinis iyanor faisala ki óit fare? Fotuwa tolob goillám. Somosto madarase diniya ziín loi zugazug gorá giyé, boro boro cóksiyot ól zará loi zugazug gorá giyé, tará beggúnor ekkán faisala, ze elakat zulum tocaddud ór, e elakar boro boro ulama ólor faisala ziyán iyan. Tará cobdo ki hoilo? Fotuwa ki dilo? Ze elakat zulum tocaddud ór, e elakar boro boro ulama ólor faisala ziyán iyan. Tóile céc foijjonto kéyal gorí sailam de, faisala honnán ze Amanatun Najar ulama ól doloboddó óiyore ARSA tonzimor matahát ói ulama ólor kiyadotor uore ekkán ham gorí zar. Tóile bilkul jaiz torikar uore. Zani one hoiba kuwot cokti, kuwot cokti hoóde iín hono asmanttún dairek aiyé de no, iín bonda gorí lode. Rosul sallallahu alaihi wasallam Makkattún Modina hijrot gorí gorí loi. Tóile Allah pake ayat ibá nazil goijjé. Tohón kafer ólor uore, kafer ólor loiyóre tará zuddó mukabela za za gorón asé goijjé. Ehón one ze uggwá ayate korima telawot goríyore ARSA tonzimor fiçor uore ze duc safor, bilkul sorasor golotot asó. Kiyá? Zulum tocaddud onor uore no óde tolla, onor maa boinor uore no óde tolla, Islamore endilla buijjó de tolla. Onora bidecót asó, bairor decót asó, zeçé mukaifor batac, AC-r batac, ar tar fúañre fúañre, ki nam zani, endilla, saf hoijja manúic loi uçá boca, zulum tocaddudor cikar no ó, etolla iyanor mormo buza no za. Ene foijjó thík asé, amolot nái. Ek to foron, ar ek to fori amolor uore aiyon. Amolor uore aiyon iyan arek hotá. Zanon ek zinis, manon arek zinis. Alhamdulillah, Rohingyar ulama ól, mozlum ulama ól ebong Rohingyar awam ól zaneró ebong maneró. Tóile onora zara endilla mukálefot gorór, bilkúl sorasor onora golotot asó. Allah pak onorár somozot, fahamot, elomot mozid borhot douk, buzíbar toufik douk. Arekkán hotá sual gorí bade zani ze ARSA tonzimor harone beca beci zulum tacaddud óiye, beben bibinno manúic kotole garot óiye, endilla kissú hotá onora barbar hoi táko. Zinis yián fúni lo. Arkanor zominor bútore tabbe jasus forma furaiya asíl. Alem alemor birudde asíl, endilla bibinno mastor mastoror birudde asíl, awam awamor birudde asíl, formagiri, jasusgiri asíl, bútore bútore ekzon arekzonolla endilla kina bugzo endilla asíl, adawoti ducmoni asíl. ARSA tonzimor uore, ARSA tonzimore zette ulama ókkole kiyadot diyére Abu Ammarore amir maniyére zette endilla uggwá organization goijje, bibinno manúic tonzim ibar moidde add óiye. Add óiyére tara pucida toror uore ek ekzonottú ek ekzone dhoilla bodhoilla gorí bodola loiye. Kiyá Buddhist gormentor lagai di kiyór lokkó lokkó tiañ hóti goijje, ar kiyór zaga zomin hári loiye, dhoilla bodhoilla zulum askar goijje, itara suzuk faiye mottor ARSA tonzimot add óiyére endilla hodin ham gorí felaiye, zin ARSA tonzimor rulot nai. Tóile onora elzam hán dódde hare? ARSA. Tóile ehón zinis yián loiyére to onorattú hissa lon asíl, beggúnottú hissa lon asíl, kiyá biyagunolla jehetu foros. Tóile e hotálla ar añí bicéc gorí ere kissú leká hagos wagaira tuli diyé Boyanul Quran wal Hadis gurufot. Onora tamam báiyain zara Abu Marwan Salamar gurufot asó, gurufor moidde zinis iín onora bilkúl loi zaiyére diba, íbattú aró beci faida óibo. Kiyá ekzon somozdar manúic, íba hono añárar ducmon no, añára íbar ducmon no. Buza obuzat bec komor eddur. To kiyá báiye yiáno hoiye ze 11 minit 27 sekend kilibot sobor gorí boi táibolla. Mokkawala engori zulum goijje Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahabaye keramore, tara ki sobor gorí boi táikkil de? Naki Modina hijrot gorí bade kuwot joma gorí naki kafer ókkol loiyére zuddot de jihad goijje? Rohingya millot endilla hijrot goríyore, kuwotore joma goríyore, ekkán ham gorí zar. Age óite endilla plan asíl, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam ebong sahabaye keramor bútore endilla plan asíl, tara dile dile kilan zani endilla óito ze tara ekkán ham goríbolla bare bare endilla, Rosul sallallahu alaihi wasallam to fusar goitto sahabaye keram, Allah pak ayat nazil goijje, tuáñra sobor goró. To bila ahér fore zaiya dada Allah ayat nazil goijje, zehón somoi. Tóile yíayo Rohingya millotor dilor moidde endilla ekkán tamanna, torob asíl ze zulum tacaddudor cikaror harone añára mukabela ká gorí no fari. Bila ahér ól dada alhamdulillah, ei Amanotun Najar ulama ókkol doloboddo óiyere, ARSA tonzimor matahat ói, ARSA tonzimor, ki nam zani, ARSA tonzimor kiyadot diyore, tara ekkán hamor anjam diye, te endilla, alhamdulillah, filhal obostar moidde ARSA, ARA, Mahas, itara ek dol óiye, RSO arek dol asé. Tóile ehón kuwotor obab nai, alhamdulillah. Aslaha luwaiye longkore sari mikká, ar kucida toruror bibinno saidottún help jari sari asé. Er fore onora ze hodin kilo kal gorór social mediat, yíanor dara millotor zehennin muntacor ódde gunar bagi onora óiba. Ke zulum tacaddudor cikar onora no de tolla yíanor mormo no buzor ze Mog bagi aziya. Beca beci maiyafuwa ehóno dóri loi zaiyére Mog bagir átor moidde bout zuwan maiyafuwa zulumor cikar. Raite dine zena gorer. Zeçé doroza bon goríyore kulus duzze sói goijje zuk zuk dóri, Rohingya yó zuk zuk dóri mehénot goijje. E zagar moidde onora social mediat ai awam pablikor zehénore zebábe muntacor gorór, bilkul Allar darattún basonnan beci muckil óibo, Allah, Cék. Endilla onora aró zedún báiyain asó. Alhamdulillah, Rohingyar ulama ól, Rohingyar nojuwan ól, Rohingyar am pablik, elome helome zeddúr zane, ulama ólor matahat ói tabe óiyore, tara amale salehat gore. To onora sóhi, gaire sóhi hoiyore zin tin hodin gorór, bilkul onora hosarat asó. Allah pak onorare toufik douk. Tobe añí en no deki, añí ARSAr uggwá kissú, añí ARSAr mutorojjom óilam ba ARSAr, añí ARSAr kissú no. ARSAr loi taalluk nai. Tobe hók hotágan hámaká to zatir muúntu tuli dóran nan beci dorhar óiye. Etolla ehóno ARSA hókkaniyotor uore asé, tohóno hókkaniyotor uore asé. Beggúnor tonzim ibar moidde zuriyore kiyadot dibolla beggúnolla rasta hoito ba kúla. Añár loi zodiyo ta taalluk nai honikiyór loi, añár loi zodiyo honikiyór loi ta taalluk nai. Añí zeddúr buzír, zeddúr zanir, eddúr onorare hoóir. Allar dórattún basibolla. Etolla añár aziz muhtaram báiyo, ze ayat ziyót fito, iyór moiddé fit goró. Bukzo loiyóre honó ekkán zagar moiddé honó ekkán hotá zodi hoódde óite gile, bilkúl zinis yián sorasor onorá golotot tákiba. Ruáingga millotor uore zug zug dóri zulum tocoddud óiye, etolla Ruáingga millot ei zalemor loi mukabela goríbolla ekkán hamor anjam diyé. Ziyán alhamdulillah ehón tará kamiyabir torof. Muúmikká Allah pak taráre aró kamiyab goríbo. Toh kuwot cókti asmanottú aiyé de no, onorár moto cóksiyot ol bái bondú ol joma óiyore, bukzo ada utile pec nuwai, izzote ehterame pec aiyore, ekzon arekzon loi boiyore, sula foramorco goríyore ekkán hamore anjam de. Zodi onorá, ki nam zani, Taife Monsura buli hoiyore dabidar. Kintu hádisor uore amol hoddúr gorór onorá? Ayate korimar uore amol hoddúr gorór onorá? Kiyólla onorá solfus salehinor ze namor uore asó, ahle hádisor ze namor uore asó, toh endilla hádis edde Kurane Mojidor ayate korima, inor uore hoddúr gour asé? Zodi asé de óile, ei mozlumor birudde ka? Mozlum Ruáingga ar hoto bosór, hoto din zulumor cikar óibo? Bilahér Ruáinggar zulum háibolla no sá, ebar bodola loibolla Ruáingga kuwot cóktire joma goríbolla doloboddó. Yíanor moiddé bilkúl onorár kirdar tákon nan dorhar. Allah subhanahu wa taala onorár moto cóksiyot ólore hedayot wala elome amole nowaza gorouk. Toh, ze honó uggwá zatir uore zodi zulum tocoddud ódde óile, tóile bilkúl zati ibar hókkani ulama óle ziyán faisala loibo, yían ei faisala. Toh Ruáinggar ulama ólor bútottu amanotun najar ulama óle ziyán faisala loiye, onorá beggúne fúinno Cékul Hádis Maulana Mustak sáb ibá amanotun najar uggwá boro cóksiyot asé. Arkanor cómosto ulama ólor basá ekzon cóksiyot, ekzon Cékul Hádis. Toh tará doloboddó óiyore ekkán hamore anjam di. Ar endilla ARSA tonzimor moiddé ulama bodi, ulama cura, biyagin asíl. Zodiyo tarár bútore afosor bonaboni, yá buzá buzát gondugul óiyore zin kissúta hósara óiye. Allah pak tamam hozorot ólore toufik douk, bukzo adawoti ducmonittún bori tákibolla Allah pak toufik douk. Toh añí eçé za hoiyí, hotá óiye de óile, búl óiye de óile, maf gorí diba. Allah pak tamam báiyaindóre bála rakók. Ar añáre ei kilip fán añár bái Abu Marwan Salamore